Nyob zoo rau sawv daws txhua leej txhua tus na, ntawm no kuv yog Kiab Tsab nyob rau sab teb chaws Nyab Laj qaum teb. Ces hnub no twb yog hnub vas thib 16 hli 7 xyoo 2025 na. Kuv Kiab Tsab yuav rov qab los mus teb xib qwb zos ntoo, kuv yog kuv niam nkauj ntxawm thiab kuv txiv Loob Sis Loob ib tug ntseeg tuaj hauv pawg ntseeg Vajtswv hlub peb tuaj na yom. Ces kuv los hnov xib qwb zos ntoo cov lus ruam khav theeb ruam no mas zoo luag tiag tiag, ib tug txiv neej yawg tuaj hais ib co lus ruam ntshe noj mov mus ua quas xwb tiag. Ces yog li ntawd na, ces kuv yuav los tso xib qwb zos ntoo cov lus ces kuv mam li ua los teb xib qwb zos ntoo na. Peb mus mloog xib qwb zos ntoo cov lus ua ke na. Siab phem no tsis muaj yaj pluag no, nej tso saum YouTube no nyiaj, kuv tsis tso saum YouTube li nej ne. Txaj muag los, yus tshooj twb yog YouTube thiab los, yus twb tso saum nrhiav nyiaj thiab los yus tseem hais tias kuv tsis zoo li nej tso rau saum YouTube. Ok, ces kuv yuav los teb xib qwb zos ntoo ruam no yom. Tej zaum nws lag ntseg lawm, rau qhov kuv ua daim video los teb nws rau nws tus me phooj ywg tsis muaj pluag nkawd na. Kuv tsis tau hais tias kuv tsis tso rau saum YouTube no lauj, kuv hais tias kuv tsis tau lam tau lam mus muab lwm leej lwm tus coj los rhuav rau saum kuv tshooj YouTube no lauj, kuv hais li ntawd lauj. Kuv tsis tau hais tias kuv tsis muab tso rau saum YouTube no na. Ces yog li ntawd tej zaum koj lag ntseg lawm yom, vim rau qhov koj hais tias koj twb muaj 60 tawm xyoo no tej koj kuj lag ntseg tiag. Lag ntseg ntag es thiaj li muab peb cov lus ntxeev ua lus phem tas os, xib qwb zos ntoo. Koj yog lag ntseg ces pais kho pob ntseg na, lossis lag ntseg lawm ces mus kho koj lub qhov ntsej, mus xwm laim na. Qhia li ntawd rau koj na, kuv tsis tau hais tias kuv tsis tso los saum YouTube lauj, kuv hais tias kuv Kiab Tsab no tsis lam tau lam mus muab lwm leej lwm tus los rhuav rau saum YouTube li nej na. Es nej nyob nej peb niam nkauj ntxawm twb tsis tau los cem nej los thuam nej na, peb niam nkauj ntxawm nws los txhais nws txoj lus xwb na. Nej cia li muab peb niam nkauj ntxawm thiab peb txiv Nuj Sis Loob coj los cem los thuam, los hais yam uas tsis muaj tseeb rhuav rau saum nej tshooj YouTube kom nej tau nyiaj YouTube noj na. Es kuv tias kuv Kiab Tsab kuv tsis coj li xib qwb zos ntoo koj thiab koj tus me phooj ywg tsis muaj pluag neb lossis koj pab pawg no na. Qhia li ntawd rau koj na, tej zaum koj lag ntseg lawm yom, lag ntseg lawm ntag rau qhov twb muaj 60 tawm xyoo ces yeej lag ntseg na. Ces thiaj li muab kuv cov lus ntxeev tas lawm ne. Ces peb mus mloog ntxiv na, kuv mam li los teb nws dua na. Kuv zoo dua nej tiag tiag na yom. Kiab Tsab, koj mloog zaj no saib puas yog, koj puas hais yog yog lawm tau. Peb nyob puas ua peb tsis tau nyiaj noj li koj, koj ua ntev los koj tom qab mus nyob qab choj li koj los tsis muaj vaj muaj tsev, tsis muaj liaj muaj teb ua noj, tsis muaj lub me nyuam, tsis muaj lub neej los vim rau qhov koj mus ua YouTube noj xwb ne. Xib qwb zos ntoo tias kuv nyob qab choj no lauj. Los xib qwb zos ntoo, xib qwb zos ntoo es koj pom kuv nyob lub qab choj twg na los koj kuj thaij video xa kuv saib thiab koj kuj thaij tso rau saum YouTube saum no kom neeg ntiaj teb pom hais tias koj cov lus muaj tseeb. Kuj muab pov thawj los kuv nyob tus qab choj twg. Es kuv nyob tus qab choj twg kuv xav paub na xib qwb zos ntoo. Koj kuj thaij rau kuv saib thiab koj kuj thaij tso rau saum koj tshooj YouTube kom koj tau nyiaj YouTube ntau zog no noj saib. Kuv xav pom na hais tias kuv nyob tus qab choj twg. Xib qwb zos ntoo, koj ua koj tes hauj lwm cuav tiag tiag, tos Vajtswv txoj lus hais tias cov niag xib qwb li koj na ntsej muag ncaj siab nkhaus li koj na, mus yuav raug kev puas tsuaj xwb los yeej muaj tseeb na. Lam tau lam ua pov thawj cuav, lam tau lam los ua tim khawv cuav. Li koj ces kuv hais koj hais tias nkim koj lub sij hawm uas koj los ua neeg tiam no tshaj plaws li na. Xib qwb zos ntoo na, koj hais mas twb tsis nyiam mob kuv rau qhov kuv twb tsis nyob qab choj li qhov koj hais a. Lawv cas zoo luag luaj ib tug niag xib qwb na, pam xeeb yog xib qwb muaj 60 70 tawm xyoo lawm no na, es tseem hais tib co lus ruam me nyuam yaus nyuam qhuav yug tawm hauv plab los li no thiab puas yog neeg ruam? Ces no ces yog neeg tsab ntse lawm, cov neeg ruam tsab ntse na, tsis txo hwj chim thiaj rov taw tuam ntuj, thiaj los thuam tus tsis qhov tseeb, thiaj li muab peb cov lus ntxeev ua lus phem tas. Peb los ceeb toom thiab qhia rau koj xwb na, hais tias kom koj txhob muab koj tus nplaig mus zes hluav taws tuaj tuag teb los hlawv koj thiab koj tej xeeb leej xeeb ntxwv xwb na. Es koj nim hais tias kuv niam thuam koj npaum ub npaum no. Kuv qhia rau koj na, hais tias tus nyob qab choj ces txawm yog koj ntag, koj txhob hais tias yog kuv na. Kuv zoo luag tshaj plaws lawm. Kuv mam li muab ib qho Vaj Lug Kub me ntsis los qhia rau koj hais tias cov neeg uas ua tim khawv cuav thiab tus niag nplaig uas hais lus dag li koj, Vajtswv yuav rau txim li cas no na, xib qwb zam ntoo na. es Vajtswv yuav los txiav txim li cas no na? Ua li cas yuav ib tug xwb qwb yuav mus txawj dag luaj? Cas ib tug xwb qwb es muaj tseeb tsis muaj los cia li mus hais? Pam Xeeb yog xwb qwb, Pam Xeeb yog xwb qwb es mus kawm tawv teb chaws los dag cov ntseeg cov nyiaj noj mas yuav tsum ua kom muaj tseeb os. Hais dab tsi mas yuav tsum muaj tseeb tseeb mas hais os xwb qwb zam ntoo os. Koj kuj thaij kiag kuv nyob tom tus qab choj twg tso rau saum no, tus choj npe hu li cas mas? Koj hais tias kuv nyob tom qab choj na. Txawj dag tshaj plaws xwb qwb zam ntoo. Kuv xav tias ntshe tus nyob qab choj yog koj es koj thiaj paub paub hais tias nyob qab choj lawm no xwb os. Qhia rau koj na, hais tias kuv tsis nyob qab choj, kuv nyob muaj tsev, kuv yeej nyob luag ntxhi. Qhia li ntawd rau koj. Coj peb mus saib me ntsis Vajtswv txoj lus hais txog cov niag siab phem ib yam li xwb qwb zam ntoo. Yuav raug li cas rau Vajtswv txoj kev rau txim na? Rau qhov Vajtswv hais tias Vajtswv yuav txiav txim rau cov niag neeg txawj txawj dag li xwb qwb zam ntoo thiab xwb qwb zam ntoo pab pawg los yeej muaj tseeb na lawv na. Yeej muaj tseeb li Vajtswv txoj lus hais na. Ces kuv yuav coj qhov Vaj Lug Kub no rov qab los mus rau xwb qwb zam ntoo dua. Rau qhov xwb qwb zam ntoo ces xwb qwb zam ntoo yog tus txawj dag, tus nplaig txawj dag txawj ntxias no ntag na. Vajtswv yuav los muab tus niag nplaig txawj dag txawj ntxias li xwb qwb zam ntoo thiab xwb qwb zam ntoo pab pawg ntawd ntxias os, thiab ntsaws lub niag qhov ncauj khav theeb li xwb qwb zam ntoo lawv pab pawg no na. Ces yog li ntawd na, cov Vaj Lug Kub no tsis yog kuv lam hais na, Vajtswv txoj lus yeej teev tseg cia txog cov neeg siab phem ib yam li koj no xwb qwb zam ntoo na, lam tau lam sawv los ua tim khawv tsis tseeb hais ib co lus dag tawm hauv koj lub qhov ncauj tus nplaig los na. Qhov Vaj Lug Kub no ces hais ncaj nraim los rau koj tus me muam Tshiab Vaj lossis koj tus Vajtswv Cib Vaj neb os, tag nrho rau nej sawv daws txhua leej txhua tus nej pab pawg os uas txawj txawj dag na. Saib Vajtswv txoj lus, saib Vajtswv txoj lus hais li cas na. Nej hais tias Vajtswv mas Vajtswv hlub hlub peb os, Vajtswv mas Vajtswv tsis txiav txim, Vajtswv mas tsis ua nruj ua tsiv os, tsis zoo li peb niam nkauj ntxawm no na yom. Saib Vajtswv txoj lus ntawm no na, Vajtswv yeej hlub tus uas hlub Vajtswv mas, Vajtswv yeej ua zoo rau tus uas ua zoo rau Vajtswv mas. Tab sis cov neeg ua phem thiab hais lus dag txawj ntxias ib yam li koj thiab koj pab pawg no xwb qwb zam ntoo na, Vajtswv yeej hais tias Vajtswv yuav los txiav txim rau no lauj. Nyob rau ntawm uas Phau Ntawv Nkauj tshooj 12 nqe 3 na, nws tias tus Tswv thov koj muab tus nplaig uas txawj dag ntxias txiav thiab ntsaws lub qhov ncauj uas khav theeb hais tias, peb xav yuav yam twg peb yeej tau yam ntawd, peb yuav hais raws li peb lub siab nyiam los yeej tau, tsis muaj leej twg txwv peb li no na. Ces yog xwb qwb zam ntoo nej pab pawg ntawd xwb qwb zam ntoo os. Tus Tswv thov koj muab tus nplaig uas txawj dag ntxias txiav no. Ces yog leej niam nkauj ntxawm yog tus thov tus Tswv Nuj Sis Loob lawm hais tias kom tus Tswv Nuj Sis Loob nws los muab tus niag nplaig uas txawj txawj dag txawj txawj ntxias li nej ko txiav thiab ntsaws lub niag qhov ncauj uas khav khav theeb yam li xwb qwb zam ntoo nej thiab koj pab pawg. Vim rau qhov nej khav theeb yam li nyob rau ntawm nqe 4, nej xav tias, hais tias peb yuav ua yam twg peb yeej tau yam ntawd no, nej khav theeb li ntawd, nej tias peb mas peb ua tau yam twg peb tau yam ntawd ntag no, nej khav theeb yam li ntawd lawm xwb qwb zam ntoo na. Tias peb yuav hais raws li peb lub siab nyiam los yeej tau no na yom. Qhov Vaj Lug Kub no yeej hais meej ntawd ces ib yam li hnub no xwb qwb zam ntoo koj tes hauj lwm ntag na, ces nej koj pab pawg na. Tias peb no ces tag nrho nej os, nej pab pawg ntag, nej hais tias nej yuav hais raws li nej lub siab nyiam los yeej tau no na yom. Nej hais tias nej yuav hais raws li nej lub siab nyiam los yeej tau, twb yog li ntawd hnub no nej thiaj li muab peb niam nkauj ntxawm thiab peb txiv Nuj Sis Loob ntxeev mus rau qhov phem tas, muab peb pawg ntseeg no ntxeev ua qhov phem tas kom peb kom nej nqa pov thawj tim khawv tuaj los nej nqa tsis tau tuaj. Es nej ntxub ntxaug peb niam nkauj ntxawm thiab peb pawg ntseeg ces nej cia li los hais raws li nej lub siab nyiam xwb. Nej ntxub peb niam nkauj ntxawm thiab peb pawg ntseeg ntawm no li cas ces nej cia li hais raws li nej lub siab nyiam ces nej thiaj hais tias yeej tsis muaj leej twg txwv peb li no na yom. Nej khav hais tias thaum nej los txob thuam peb na, thiab nej tus nplaig uas txawj txawj dag ntxias ntawd los dag ntxias lawm na, ces yeej tsis muaj leej twg yuav los txwv nej li no na yom. Nej zoo zoo siab ces hnub no nej pom xwb qwb zam ntoo lawv pab pawg na, uas los ntxeev ntxias ib co lus phem txog peb niam nkauj ntxawm thiab peb pawg ntseeg ntawm no ces neeg ntiaj teb sau nthwv mus qhuas lawv ne, ces thiaj tsis muaj leej twg txwv lawv ne, puas yog nyob rau ntawm nqe 4 no ne? Tab sis nco qab ntsoov na, nyob rau saum nqe 3 los ces tus Tswv yog tus los muab tus nplaig uas txawj dag ntxias no txiav no na, thiab ntsaws lub qhov ncauj uas khav theeb li xwb qwb zam ntoo koj pab pawg no. Ces kuv thiaj hais koj tias muaj tseeb mas hais, tsis muaj tseeb txhob hais no na. Los yog koj laus dhau es koj lub hlwb tsis ua hauj lwm lawm lossis koj ua koj tes hauj lwm li koj txiv uas yog dab Ntxwg Nyoog ua no na. Qhia li ntawd rau koj na. Txawm yog koj txawj dag npaum li cas, koj txawj ntxias npaum li cas los ib hnub tom ntej no txiv Nuj Sis Loob tshwm los na, nws yuav los muab tus niag nplaig txawj txawj dag txawj txawj ntxias li koj xiav ntag no na. Thiab ntsaws lub qhov ncauj uas khav khav theeb li koj thiab koj pab pawg ntag na. Qhia li ntawd rau koj na. Vajtswv txoj lus yeej hais meej meej txog cov neeg siab phem li xib hwb Zam Ntoo thiab xib hwb Zam Ntoo pab pawg mus rau niag xib hwb Vam Xwm na, niag tsis muaj yaj na, niag tsis muaj pluag na. Txhua txhua tus nyob teb chaws Nplog, teb chaws Fab Kis, nyob Nyab Laj teb chaws, nyob Amelikas teb na, txhua tus uas sawv los ua tim khawv cuav tawm tsam peb niam nkauj ntxawm thiab peb pawg ntseeg na, tawm tsam Vaj Ntsuj Plig tus dab huv na. Txog thaum kawg mas tus Tswv yeej yuav los muab nej cov nplaig uas txawj txawj dag ntxias ntawd txiav thiab ntsaws nej lub qhov ncauj uas khav khav theeb li nej ko ntag os xib hwb Zam Ntoo. Hnub no Vajtswv tseem tsis tau ntsaws, txiv Nuj Sis Loob tseem tsis tau muab txiav nej tus nplaig txawj txawj dag ntawd txiav, es yog li ntawd nej thiaj tseem los hais tau lus khav theeb ntsuav. Tab sis sai sai lawm xwb na, qhia li ntawd rau koj na. Muab qhov Vaj Lug Kub no coj los rau xib hwb Zam Ntoo, muab xyuas pob rauj no coj los xuas ob peb rauj rau tus dab xib hwb Zam Ntoo kom nws cov paj hlwb tawg ntxoog ntxaws mus, vim rau qhov nws los ua nws teg hauj lwm ib yam li nws txiv uas yog dab Ntxwg Nyoog ua xwb na yom. Es nws thiaj los muab peb tej lus zoo ntxeev ua lus phem tas, muab tsis tau ib qhov Vaj Lug Kub los rau peb tseem ceeb li, tab sis mas peb muab tau Vaj Lug Kub los rau nws no na. Kuv Kiab Tsab na ua tsawg daim video kuv yeej muab Vaj Lug Kub rau xib hwb Zam Ntoo koj na. Qhov kuv muab no ces yog qhia koj, hlub koj na, qhia li ntawd rau koj, tsis tau txhais tau tias ntxub koj na. Hlub koj, qhia koj, kom koj tsis txhob ua koj txiv uas yog dab Ntxwg teg hauj lwm, tab sis koj kom koj tig rov qab los cuag tus Tswv uas yog lub hauv paus txoj sia peb niam nkauj ntxawm, yog tus tsim ib puas tsav yam, es kom koj thiaj li ciaj thiab thiaj li muaj sia ua neej nyob yav tom ntej no xwb no na. Hais li rau xib hwb Zam Ntoo thiab xib hwb Zam Ntoo pab pawg na, ces xaus li no na. Txais tos nej rau daim video tshiab na.